Neću da spomenem ime kako se zvala djevojčica s kom sam brao u šumi lješnjaka. Nabravši puno krilo, pred podne, rekoh ja, hodi lezi kraj mene u hladovinu, u grm. Ona zbilja dođe. Mene je bilo stid, jer zašto sam se morao zacrvenjeti? Joj, kad bi to baka doznala. A sutradan popela se na dud pred kućom. Htio sam gore pogledati, baš sam ispod nje stajao. Ali sam se plašio, mogla bi me kako baka spaziti. Pa šta bi onda bilo, mislim ja. Najbolje će biti da grijeh svoj ispovjedim velečasnom gospodinu župniku.